re buile ka manyalo a phahameng a bana ke ho se tsebe melao ya manyalo. Ho na le ditlwaelo tsa Basotho, thubediso le yona e teng. Re le Basotho re tla be re tlwaetse hore ao bana ba rona le ha ntsa le monyane a ka kena lenyalong lena le sa rerwang, le ha se a kene ho lona a se a shubedisitswe. Ke se ke thotse fela hobane ke re hona le letho le ke tla le fumana. Ha ke sa sheba hore ngwana eo o na so be le dilemo tse lekaneng hore e be jwalo sa nyetswe. Ke ema mona ke le Memakabelo Ponyana sebakeng sa Hatlhabedi, sebakeng sa Morena Matlabeteba. Ke bua ke le lebitsong la hae kwano. Re bile le kopano ya Sesotho Media ya re tshwaretse kopano kwano sebakeng sena seterekeng sa Mohalesuku, mme re ile ga arolelana le bona mathata le diqholotso tseo re kopanang le tsona sebakeng sena, haholo sebakeng sa batjha ba rona kwano. Re bona re thulana le qholotso e matla ya manyalo a dilemong tse tlase haholo tsa bana. Hoba ka mora hore ba kena manyalong ao a dilemo tse tlase, e ba manyalo a fela ho ba le dintwa dipakeng tsa bona tseo ka tsona di ba ka mahlomola malapeng ha re di shebile re le batswadi. Lebitso la ka ke Nthabise Mokatsanyane, ke mooki wa Mopepisi, ke sebetsa Nohana Health Center, ke sebetsa ke le nursing charge boemong ba nursing officer. Re le setsi sa Nohana Health Center re ile ra thaba haholo ha Sesotho Media se re tjhakela kwano kapa se re etela motseng ona wa rona wa Ketane. Hoba challenge e kgolo eo re neng re na le yona kwano ka hare ho community ya rona ya Ketane, haholoholo e shebaneng le batjha ba rona, e ne e le bana ba rona ba kenang tabeng tsa thobalano dilemong tse tlase haholo kapa ba nyalwa ba le banyenyane haholo. Re lekile re le kliniki ya Nohana Health Center hore re mpe re tsamaye re kene dikolong ho fana ka di-school health educations, ga kena le metseng re ntse re fana ka thuto, empa haholoholo attendance ne sa be teng haholo ha re le metseng, batho ba ne ba sa tle pitsong. Mme Sesotho Media rona re le setsi ka nnete re re thabile haholo hore ebe se tlo tla se re thusa ka those communications tse bohlokwa maphelong a batjha. Hoba tse ding tsa dintho tseo batjha ba di etsang ka nnete ha se le hore fela motho o di etsa hobane a di rata ka nako e nngwe ko bane fela a sena ditaba tse otlolileng kapa a sena tsebo ya hore na ntho tse nepahetseng le tse fosahetseng ke difeng. Mme ka nnete ha e sa le re sebetsa le Sesotho Media, ka nnete re bona bana ba rona ba tseba ho communicate more ka ditaba tsa sexual reproductive health, including le taba ya thobalano e tshireletsehileng le diqholotso tse ba bang le tsona tse kang bo tshutshumetso e fosahetseng ya methaka. Hoba le ka hare ho setsi sa rona hona jwale re sentse re kopile Sesotho Media hore se tlo re thusa se re support, hoba setsi sa rona se tlo tla se qalelle ho ba le adolescent corner moo re boneng hore batjha ba rona ha ba bona e mong wa age ya hae a fumana ditaba tsena tsa family planning, le yena o sa mo etsisa ba kenella mono, mme re ba le bana ba tsebang dikgohlopo hore na di sebediswa jwang le hore ba di tlhokomela jwang. Re bua haholoholo ka tabena ya thobalano. A gola le ntle le mono hape ke tsa Sesotho Media se felle hakalo sentse se tswela pele le mane moo se ba thusang hore ba tsebe ho itshebeletsa e le hona ho qoba taba tsa bofuba tseo haholo e leng tsona tse susumetsang batjha ba rona ho iphumana ba kene ditabeng tsena tse ka beha maphelo a bona tlokotsing.
bana ba rona ke dikgutsana boholo ba bona, bana ba rona boholo ba bona ba phela le bofuma. Taba tsena kaofela tsona di etsa hore di ba expose ho exploitation, ba ba vulnerable haholo. Mme ka nnete re lebohile haholo ka social media boteng ba bona, re le kliniki re pele ya pele le ka moso. Lebitso la ka ke Mme Makabelo Ponyana, mona motseng wa Hatlhabedi, seterekeng sa Mahalsuku. Ke hore setjhabeng sa heso manyalo a nahlile a iketsetswa fela a bana, ho sena tshalo morao ya hore ho shejwe hore na ngwane wa nyalwang dilemo tsa hae na di lekana, di se di laeneng ya lenyalo. Ka nnete ke bone setjhaba sa heso se ela hloko ho tloha social media e fihlile mona hore ba lemohe hore hang ngwetsi e fihla, bona ka sebele sa bona ke bona ba tla ba late monga ngwetsi, hore ba tsebe hore na motho e wa nyetsweng moo o nako e kae. Ke bone tseo e le tse etsahalang ka nnete, ka bona hore phethoho e teng.